Hello guys, once again welcome back to our channel. Here I'm your host, Mr. Zeliang, is in Boro Henam. We are here and we are under the processing of Zeme film. It is releasing very soon under the table of the vehicle. Here's come the actor and the actresses. Hello. You look so sexy. Oh my God, my tie, You look so sexy in this yellow shirt. So please watch the video till then so that we can enjoy together. Chalo, chalo, aja. Shooting of the film is on process. Yes. Cameraman da sa. Makeup te to de pia to lang si lo lo. Mai kena. Makeup. Makeup te si ko ga se ne jem le ko kam ka se. Yi de ga ma dang te pa ka sa no. Tara chi kung bi. Ya pi. Ne makeup te lang te. Dang kai. Logo. Chimai, namai, nai kim pe mi, ai, nai kim bi mi, ai ke kabam. Namai. Camera. Ilang de lei. Film ne pere nga de lei. Behind the scene. Namai. Someone are acting inside. Anai kim pe mi. Ai ke kabam me. Pe ngoi lu ze la me ze, te wang lak bam me ngoi blo ge, te wang kam chu tin dau lei. Mene wa seu kau ma, mi kun nu seu kau, mi mik tu seu ra kau ma lei me. Si mi lu mai namai gene si na. Pau lui na pi la nai, nang neu ge, ngkeu, rin lui lu neu ge, chi hung ngai gu. Ina, kan. Agu block. Agu block tu. Tu chu tu. Kedeirei ge kaningching ne mariam pat ge kat lam lei. Chize kau lau na, hekuâ runua langbe sara kanangbe ze, hera mâ su, sune du, hekuâ kanuabe sara kanangbe ze, mâ kapaube lei. Mâ kapaube ra du, rangkâng kapaube lei. Rangkâng pau ra wang luage, wang paupeu dage, nau hui ze kechei lungpung ze, sa mak pe du sa chang ai ze, rangkâng pau ra wang lei zu lei. Pa wang lu pe ki teipui pechu nsa ze pechu ngki ra kapui chang du, rangkâng pau wangpeu, pa kanuabe sam sai dega, sewai dega tei nchang du mbing di zau ye. Kesang ching kau lei. Tau lei. Kane, pa, ha? Tau lei gu ye. Tau lei be ye, ha, nam te gari la. Ya. Rangkâng pau si kau ki sang te bre ga. Ya, adu nang sing de. Ya, nang de te zin te lei gu ye. Ya. Kele lia me lu nei gu re sui. Kele lia nei gu re. Kele lia, kele lia me ya. Kele lia me ya, ti mui ne lo. Ting na ka kele ko me, sim rim da ko le. Ya. Ida. Ya, ya. Kam to. Ready, selfie photo. कल रात भी सो नहीं था, अभी भी सो नहीं। देख, जब गेटअप किया ना, जैसे उस टाइम में लगा था, हाँ, इसको कई जगह देखा है वो। Going back, guys. This is the fourth day of our shooting. Here we are here in the Boro Henam for the fourth day of our shoot. So stay tuned and support us. Go back till here. Here's come our directors. Hello guys, welcome back to my channel, welcome vlog to my channel. Subscribe and please like, share, comment below, down the section of the below. Some mpi gu break noi. It's not pregnant, okay? Our actress, main actress is pregnant today. Let me see her stomach. Okay. That tell me. Yes, because of this guy. Oi, don't be too sexy, okay? Che. Wow. Nung ka gum te le, nung ka ze. Turn that side, yes. Shameless creature. Here is the director. Shameless creature. She made her pregnant. She made her pregnant, no? He. She make him. Kya? Na kuma ki se pau na, na ngoi da, misui da. Pau de bera ni ngai de gan chak parak, le, pau te bi na ne ni ring gu da. Tingkum keti, mena pau halu zam te ta di ba mai ta kai de te ga la me du. Sara ti tum zai de ma pe, pi gai ze. Pei se ra gum ze. Atile sang nip te lei. Tingrui chu da, tingse te ngua kai lu a. Ting du ting. Ta di de wang gu de lei. Teleu ta ze, bambe lu ge anui ze. Huit. Raining heavily, man. Se lei ma. Crack, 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 crack. Off te la. Seura, seura, technique idea use te ra ko. Sexy scene. Takte ron te sa. Takte ro ya, takte tu la, takte ro sam dam ta la. Takte ro sam ta la. Dambure, sara chiling mu da. Nia samram ge lung mi na, pa pui ramme bi pro lu, sara chilu, tau kit tau. Noi. Aya. Ya. Cha ka da ra hang ni hai ge lung ru sit ta le. Ko la ge su du. The village look too sexy, hot and horny. This village is too sexy, and I'm so horny. Wow, look at this. The landscape is so captivating that I'm so impressed. And I feel like I stay here for a lifetime and spend the rest of my life breathe the fresh air and wow. Wow. Kalang se. Kalang me cover te ma ga. Kalo du i lei sang o. Ta ta mung na ran so. Yo. Ngai tai. Lei sa. Kalang kalo du. Kalang bi te sa. Lei kesang pi. Kick मार के ऐसे लेके निकल गया। Hap so, dong sung yam ya. कुछ बोलना चाहोगे? चाहेंगे। कुछ बोलना चाहोगे? ऐसे सोई, मैं हिंदी में से हम तो सुनने से ना आराम होता है। आजकल हमारा बस्ती में, हमारा गांव में ऐसा फिल्म शूटिंग कर रहा है, इसलिए हम भी, मेरा पैर में भी एकदम दागी निकल निकल के। कॉलर को, तेरा कॉलर को क्या हो गया? ओ, मैं भी पता नहीं है, ये कॉलर तो कॉलर हो रहा है। बारिश आ रहा है, बारिश आएगा, बारिश आएगा। The cornermost village of Assam, in the west side. And here's come chief guest of the day. तो हमने रिबन काटेगा। चीफ गेस्ट आ गया, हमने रिबन काटेगा। ये डिसिप्लिन बॉय है, लेकिन इसे थोड़ा ऊपर करके दिखाइए, शर्ट ऊपर कीजिए, इसे कीजिए। ये क्या है? So, thatsu, thatsu, thai do. Neke. Thai la. Kung fu thai la. Neke. Kung fu la, kung fu. Dau re. Tai wang na so. I captain kam te ku zo. So, te lo, te lo. Ngai du la. Pau i bam goi. Pau i bam mei. Nang dung si rasam si na sai ne bela mei. Ya, ni KBMC da run da. Ni dung ngau dau du da. Ngau dau si lang da. Ma ta le nang ngau ka dau bai ko da. Lang ko da ma da ba ka tu. Sarang kang ai ke pung ke. Mai gun te si pa na. Se mang su nang le sap ko bu ka na. Hei ndai mai ne. Dau dai ra lau. Nang chung gia gai be. A pau sia le. Keu do, keu do, running go. Chalo, aste, aste, ha. Chalo, aste. Aste, aste. Gari tau le na ka. Chalo, chalo, jao, jao, jao. Oi, jao. आते ना थक गया था ना, इसलिए आज मैं ना चिकन पूरा पूरी जला के खाएंगे। चलो। चिकन, ये क्या है? King chilli. Wow. Time to go back to where the heart remains. Take me back. Please subscribe to his channel, Fresh Talk. Fresh Talk. Please support KG. Tai laga channel ke subscribe kuribi de. Please support. Love him. Thank you. Thank you. Zu thai. Zu thai.